We have Attorney Revo Sorbito on the line. Attorney, may gabi. Action art mo yung gabi, kag mo yung gabi sa imo nga mga tagpalamatring. Salamat kid for the time. Attorney, kanitalas, nanong mga event activities kayo na sa sining VCM Roadshow kag nanong naging result, Attorney? Well, kagina action art, no? By the way, first of all, pasinsagit kayo kagina, wala ka dar sa inyo, no? No problem. Uh, Anyway, kagina, we, Comelec, together with Vote Safe Philippines, conducted a VCM roadshow sa Robinson's Mall, Bacolod. No? Wherein, may ara kinatulog dito mga butante, mga pamatanon, na nag-try sa aton VCM machine, nag-try marks ng ilabalot, kat nag-cast votes, no, sa aton nga mock election na gipatigayon kagina. So, Okay. we're very thankful nga tamo sang ang nagbulog kag may araman mga naga-shoppers. Mga shoppers naton na take the time man na mag-testing naton na siya. And Okay. then, tomorrow, dito naman kita sa SM naman, City, Bacolod, sa area. Mm. Kung hindi na pati naman kita sa service and roadshow until sa Domingo, sang gabi. Okay. So baliin ni badi nga makahapit dira mga bakulod nun nga mga shoppers o kung sino man dira nga gusto mag-experience kag mismo mag-participate, pwede gid attorney nga makakadto dira sa sinanggin schedule nyo starting tomorrow. Yes, actually, that's an art in different city sila Bacolod lang. No? Even if you're not from Bacolod, Okay. you can try our machine, no? Na makita nimo kung paano magana, no? Makamarka ka sa balota, maka-feed ka sa imong photo, pag makita nimo ang kung paano magbasa, paano mag-isip, no? Ang aton makina, pag makita nimo kung whether ang imo ang photo, amo gito ang register match sa aton nga machine. Aha. I see. So amo ni siya ang isa sa mga ginahimo nga activities ang Comelec, at least a continuing education program nga ipakita gid no sa publiko nga ti ang pagduda kapin panagluwa nga na ng mga balita nga ti siling nila nano ning hindi ta man ni masaligan mga voting counting machine iniya ka mo mismo dira maka-actual kita ay kung paano mag-perform kag ano ang nangin outcome kung bala matuod nga mo tuging butang mo nga sa baluta amo gyud man ang result nga nagwa. Yes, that's correct. And of course, we are also there to, of course, cater to questions no, sa mga gusto pagid mag-exist sa mga atong nga makina o ara man kita mag-aton sa ilang mga pamangkutanon para maklaruhan sila no at para makita man ang atong nga mga makina masaligan ini no amo ning mo usaron naton sa ang hindi sila magpagduwa-duwa whether or not nga ilang nga butuhon amo gid man ang batahon kasi isip sa atong nga machine. Okay. Sarang gingamit ta sa roadshow nga VCM sa tiyempo sang eleksyon na during May 9 election gamiton man ni sa gyapon no? Well, actually possible na gamiton kasi sila for contingency purposes na no. Pero Okay. para gyapon niya nga makina while niya sang gitna. So iya sila nga tsura ang iya function is basically the same galing lang kaya ang ginausa natin na balota mga mock ballots ni saya no mga kalabutan diri mga fictitious ni saya hindi ni saya nakan sa mga kandidato gid no sa election. Correct. Kay kalain man na karon nga ang guwa siya na karon kung may mga alan na tuoda ang magwa siya na iya nga di mabalaan ang trending basihan pa na may mga politiko kabalo niya uy dito nga kuno damo to nagbuto kay amo ni kag mamalisyan pa blaser no. Agbasit ako na brown ta basit magdagsa ang mastiktik nato na siya. Na, correct. So, after sini, ang schedule nyo, after April 24, why na dayon na sang VCM Roadshow, pangay mo on?
why not start na roadshow? That is the last day sa 24. Actually, sa tomorrow, 22, 23, will be there from 10 a.m. to 5 p.m. But on Sunday, we will be there from 10 p.m. to 7 p.m. No, para ma-cater kita sa damo na mga voters. So after this, on April 30, magkakanda kita sa refresher training sa atong mga poll workers. No, one-day training sa University of St. Lasal Coliseum. Mhm. No, again, no, for a final briefing and the refresher training sa atong mga poll workers na serve sa May 9. I see. So at least doon mo naman lang na mga activities and trainings nga last nga himuon ninyo, and then all the way nakita preparation para sa May 9 election. Yes, National Art. Aha. By the way, sir, ang mga butante gali sa May 9 ni kinanglan fully vaccinated, kung way kang bakunahan, ano makabuto ka? Well, hindi na request natin nga sinanan ang butante vaccinated, no? Kaya, well, number one, it's vaccination is not mandatory, no? Gani, So it's not gani. mandatory, no? So Mhm. we will still cater to unvaccinated voters, no? During elections. I see. Pero ang nag-survey daya, vaccinated ka, gidapat o way man nga requirements? Pwede magka-serve ang mga teachers kung way mabakunahan? Well, we require our poll workers to I be see. vaccinated, no? So even sa aton nga vaccine, we require everyone na magsulod dito nga fully vaccinated. Finally, sa ginpatigayon kay ina no nga roadshow, why gid man sir no sang concern or problema nga na experiencean kamo? Wala man kita may turn issues na sugata during the roadshow. Mhm. If hope na during the elections, we will also be blessed na hindi kita problem sa atong mga machines because we want to finish the elections, the canvassing as early as possible. Okay, so good luck and keep us posted whatever nga mabulig namon sa Aksyon Radio sa Comelec to inform the public. Please feel free to coordinate or to call us para nga makabulig kami sa imo, attorney. Salamat gi sa time. Yes, as always, madam, mga salamat po. Rest assured, I will be calling upon you kung kailangan ko ang ulig. And at the same time, please also feel free to call me or text or message me anytime kung meron kita mga concern na tumangkot sa atong sa Bacolod Comelec office. Yes, sir. Good night and God bless sa imo, attorney. Thank you, kid. Good night. Patuloy kayong